Azul. Ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tedwilt-agi Beddemma neɣ l'émission spéciale ara d-yawin ɣef tfaska tamezwarut Tafat ɣef Ukeffadu neɣ Lumière sur l'Akfadou i d-yellan di tɣiwant Ukeffadu deg wass n 17 armi d 19 ɣuct 2014. S lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ kra n tegnatin i d-newwi di tama-agi n tɣiwant Ukeffadu, anda d-ḥeḍren tlata inebgiwen n lḥerma yettwassnen s leqdic-nsen yesɛan azal aṭas, wikini d Yidir, anaẓur ameqqran yessawḍen ccna neɣ tiɣri n tmurt n Leqbayel ɣer ddunit merra, wis sin d Muḥemmed Saɛdi, aselway n Berbère Télévision i d-yessulin tilivizyu-agi-ni i lweqt ideg nella am wakken neggujel. Ma d wis tlata d Kamal Tarwiḥt neɣ Kamal Tewwat, i yettwassnen s leqdic-ines yesɛan azal meqqren, yettwassnen i leqdic-ines ama i tilivizyu ama deg yidles. Ad d-nini kan tafaska-agi tebda ass n 17 ɣuct, anda llan d isurag akken tella diɣenni yiwen uɛeẓẓar d yiwet terbaɛt i d-yerzan di Ɣerdaya. Ass wis sin kemmlen isurag akked yiwet n tefsirt neɣ l'exposition deg umkan iwumi qqaren Tiniri, i tlemmast n tɣiwant Ukeffadu neɣ le chef-lieu n la commune Ukeffadu. Ayagi yella-d uqbel ad d-awḍen inebgiwen n lḥerma i d-steqblen imezdaɣ, anda d-neḥḍer tagnit-agi-ni akken ara t-id-nwali di reportage-agi-ni neɣ di ttṣawra-agi-ni. Akka tettwalim, tagnit anda d-wwḍen inebgiwen n lḥerma neɣ les invités d'honneur ar tfaska Tafat f Ukeffadu neɣ Lumière sur l'Akfadou i d-yellan i tɣiwant Ukeffadu, i d-steqblen akka ihi imḍebbren n tɣiwant-agi-ni akk d imezdaɣ-ines, akka d-tettwalim. Mbeɛd aya, akka tettwalim, wwin-d awal, ama d lmir, ama d inebgiwen, Yidir, Muḥemmed Saɛdi, akk d Kamal, wwin-d awal ɣef tirza-agi-nsen ar wemkan-agi-ni, akken ad d-ikin i tfaska-agi-ni. Akka tettwalim Yidir, aṭas n wid i yebɣan ad ṭṭfen ttṣawer yid-s deg ubrid-ines ɣer wexxam n ilemẓiyen neɣ la maison de jeunes n tɣiwant-agi-ni Ukeffadu i d-izgan deg umkan imi qqaren Tiniri. Dagi yettbin-d Muḥemmed Saɛdi, tmeɛdurt-agi-ni, anda isellem fell-as Kamal Tarwiḥt, yettwassnen s waṭas diɣenni ula d netta i leqdic-ines di tilivizyu. Akka tettwalim, ttaṭṭafen ttṣawer usmekti neɣ les photos souvenirs, ma nezmer ad sent-nsemmi akkagi, deg umkan-agi-ni, imi d-ssawḍen aṭas, kul yiwen yebɣa ad d-iṭṭef ttṣawer d inebgiwen n lḥerma neɣ les invités d'honneur n tfaska-agi-ni. D tagnit anda diɣenni ameddakel-nneɣ Kamal, Kamal Tarwiḥt, xas d inebgi lḥerma, yesteqsa-yaɣ-id Yidir ɣef tirza-ines aki ar dakini, ar tfaska-yagini, ad s-id-nsel. Yidir, aql-aɣ dagi deg Ukeffadu, imi lɣaci, imezdaɣ Ukeffadu ferḥen s waṭas s tirza. Awal-ik ɣef temlilit-agi d-heggan akkagi ussan n tafat ɣef temnaḍt Ukeffadu, d wanat-ik ɣef wamek i k-id-qublen lɣaci, u d wanat-ik ɣef usenfar-agi, imi kečč ara yeldin tamkarḍit neɣ la bibliothèque azekka. Tamezwarut, aql-i s lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ ɣer dagi, parce que selleɣ s tmurt n Ukeffadu. Ẓriɣ acḥal nḥafen di la révolution-nni neɣ lgirra n Lezzayer. Ẓriɣ, ssneɣ kra n yergazen deg-sen, ẓriɣ belli ala lefḥel ur gma-s. Voilà. Donc, nitni ur ẓrin ara balak acḥal i ɛzizit deg wul-iw, parce que ssneɣ kra n lɣaci n dagi, ssneɣ-ten akka am Ssaɛdi, am Remḍan, am Urezqi. Et puis, ferḥeɣ aussi parce que pour une fois, on organise quelque chose i yellan i yidles n tmaziɣt, sans renier autre chose. Ils n'ont pas fait les choses contre X neɣ Y, ils l'ont fait pour construire quelque chose. Donc, tettafeḍ ara partout des, kiki ttqaren wagi, c'est des dépliants. Ils se plient en un, non en deux. Ah, voilà. Et puis, quoi de mieux que d'inaugurer une bibliothèque ? La bibliothèque, c'est la jeunesse, c'est l'avenir, c'est la nourriture spirituelle i warrac. Xaṭer ẓriɣ llan des jeunes anda nniḍen, et ils sont loin de penser aux bibliothèques. Ben, heureusement, ass-agi Akfadu fkan-asen l'exemple belli ma tebɣam ad tqeddmem ar zdat, ilaq ad yerwu lmakla wallaɣ-nwen, voilà. Saḥit. Tafaska Tafat f Ukeffadu, d isurag diɣenni i d-yellan ɣef teɣzi n tlata wussan, i d-yellan deg uxxam ilemẓiyen, akka d-tettwalim, aṭas imusnawen i d-yerzan ɣer wemkan akken ad d-fken tamusni-nsen ɣef leqdicat-agi-nni icudden ɣer umezruy, ɣer yidles, ɣer tutlayt n tmaziɣt, i d-ḥeḍren aṭas n yemdanen i d-iruḥen i tamiwin yemxallafen. Akken d-tella diɣenni yiwet n tefsirt neɣ l'exposition i d-iwwin ɣef leqdicat yemxallafen, akka d-tettwalim dakini, la wid yessexdamen aẓru, la wid yessexdamen diɣenni akka ama d axnac, ama d ayen nniḍen, akken ad d-ssufɣen leḥwayeǧ icebḥen, ayen icebḥen diɣenni s waṭas, akka d-twalam d lfeṭṭa. D tagnit i nfureṣ akken ula d nekkni ad d-nesteqsi yiwen n yimdukal-nneɣ, wagi d Meqqran Gasem, i iqedcen aṭas di tfaska-agi-nni, xas akkenni mačči d tama-agi-nni, meɛna yeqdec imi iḥemmel tama-agi-nni neɣ tamnaḍt-agi-nni n tmurt n Leqbayel, ad s-id-nsel. D'abord, ad ak-d-iniɣ, ass-agi d ass, yani, lferḥ, axaṭer temlal tasa d wi turew. Yidir d anaẓur i yettwassnen aṭas, i d-yefkan aṭas i udles-nneɣ, i tutlayt-nneɣ. Akfadu daɣen d yiwet n temnaḍt i d-yefkan aṭas deg umezruy-nneɣ daɣen, si nezmer ad nzux. Donc, mlalen di sin, d lferḥ-nneɣ. Voilà, nezmer ad d-nini ayen i yeḍran ussan-agi d ayen i d-yettawin tiɣri ɣef iẓuran-nneɣ, d ayen d-yettawin tiɣri ɣef umezruy-nneɣ, d ayen d-yettawin tiɣri ɣef tutlayt-nneɣ. Voilà. Tanemmirt. Leqdicat n tfaska-agi-nni kemmlen i tmeddit akk deg yiḍ, anda d-llan isurag akked isura, gar-asen win n umeddakel-nneɣ Kamal Tarwiḥt. Ma di tṣebḥit n wass n 19 ɣuct 2014, inebgiwen n tfaska-agi-ni rzan ar taddart Awrir At Ḥsiyen i d-izgan rrif n tlemmast tɣiwant, anda i d-ẓuren taddart-agi-ni, anda d-steqsan ɣef leqdicat i d-yellan di taddart-agi-ni, am usali n yiwen wexxam ilemẓiyen s ttawilat n taddart akken ad t-id-nwali. Ad d-nwali tignatin-agi-ni n tirza, anda diɣenni i wen-id-nesteqsa yiwen uɛeggal n taddart-agi-ni. Ihi akka, taddart Awrir At Ḥsiyen d yiwet gar tudrin i iqerben s waṭas ɣer tlemmast n tɣiwant Ukeffadu, neɣ le chef-lieu de la commune, i d-izgan deg umkan iwumi qqaren Tiniri. Tiniri, akken ad ɣ-t-issefhem mbeɛd, yettawin isem am Tiniri i yellan i Niger, akken ɣ-t-id-nnan deg umkan. Akka tettwalim d ttṣawer n taddart, dagi d tajmaɛt, anda d-ttemlilen, ayen d-iḍerrun anda nniḍen, wagi nnan-d d yiwet la gare taqdimt n Fransa, wagi d ixxamen n taddart, akka ilemẓiyen dagini qqimen di tejmaɛt, wwin-d awal d Mass Muḥemmed Saɛdi akked Kamal Tarwiḥt, akka tettwalim, ɛerḍen i seksu i d-iffɣen mbeɛd yiwet tmeɣra i d-yellan di taddart. Wigini d imɣaren n taddart, akka diɣen d akken i tettwalim d Yidir yettseggin zzit i seksu. Ara wen-d-nesteqsi mbeɛd. Akka tettwalim diɣen dakken d imezdaɣ i d-yerzan ar umkan, i d-yemlalen d inebgiwen n lḥerma neɣ les invités d'honneur n tfaska-agi-nni, Lumière sur l'Akfadou, neɣ Tafat ɣef Ukeffadu, i d-yellan ɣef teɣzi n tlata wussan, i 17 arma d 19 ɣuct 2014. Akka tettwalim, wigi d arrac imecṭaḥ, ruḥen-d ad ɛerḍen seksu ula d nutni, i d-yeffɣen i tmeɣra i taddart-agi. Akka tettwalim zeddiget mliḥ deg iberdan-is, ama deg yigran-is diɣenni, akken t-id-nwala. Nesteqsa-d yiwen umezdaɣ dagini, umɣar n taddart, ɣef seksu-agi d-yeffɣen, ad s-id-nsel. Amek tamɛict dagini deg Uwrir, yak? Ḥsiyen, Akfadu, iqwem kullec, lḥemdullah, win i d-iwwḍen yečča, d amsebrid neɣ d at taddart. Mkul win ara izewǧen ad d-isuffeɣ uftiyen ar taddart. Ad nsel ihi i yiwen uɛeggal n taddart-agi-ni, Awrir At Ḥsiyen, n tɣiwant Ukeffadu, ay aɣ-id-yawi ɣef wamek tettili tudert d leqdicat i ɣur ttbeddaden imezdaɣ-ines akken ad idiren di tegnatin lɛali. Nezdeɣ deg idurar, ur nettraǧu ara vraiment leḥwayeǧ ad d-tas lḥukuma, donc ttḍalent. D nekkni i ixeddmen leqdicat akk, yeɛni, yeɛnan la société-nneɣ, ayen i tuḥwaǧ la société-nneɣ, d nekkni i t-ixeddmen. Lḥemdullah, yessaweḍ-aɣ Rebbi, nexdem la maison de jeunes-agi, annect-ila, nexdem lǧameɛ, daɣen on a fait des travaux i lǧameɛ, nexdem iberdan, akk ayen yeɛnan, yeɛni, tamɛict, yeɛni, n taddart, ur nettraǧu ara ḥedd, yeɛni, ɣ-iɛiwen, nexdem-itt s ifassen-nneɣ. Axxam-agi n yidles, neɣ amek ara s-nsemmi, d kunwi i t-yebnan diɣenni? Axxam n yidles-agi akk nebna-t akk s lemɛawna les immigrés n Lezzayer, n Fransa, widak n Lezzayer s les cotisations-nsen, s iɣallen n taddart, wala lɛibad n taddart-agi-nneɣ ɛawnen s iɣallen-nsen, ɛawnen s yidrimen-nsen. Imaṣuten n taddart, ixeddamen n taddart, d taddart i t-ixedmen. Acḥal imezdaɣ i tesɛa taddart-agi? Taddart-agi-nneɣ tesɛa aux environs de 1400 habitants. Umbeɛd, aṭas i izedɣen dagi, neɣ lketra berra? Am tuddar n Leqbayel akkit, taddart-nneɣ meqqret ɛla kulli ḥal, aṭas imezdaɣen i yellan dagi, mais tuget aṭas daɣen i yellan deg lɣerba, ama deg Lezzayer, ama di Fransa. Aman, tesɛam dagi i tqerbem ar Ukeffadu quand même, tesɛam aman-nwen weḥd-nwen neɣ d ddula i wen-t-id-yewwin? Bon, aman si zik-nni, la tliwa deg idurar i d-newwi aman. Ar tura, deg idurar toujours i d-nettawi aman. Llan les châteaux d'eau, bon, bien sûr que le modernisme yerna-d tura daɣen, llan les châteaux d'eau, kul taddart tesɛa le château d'eau. Deg ṣṣif yella cwiṭuḥ lexṣaṣ, mais alḥemdulillah quand même. Yeɛni llan, yettili lexṣaṣ mnin dak, yettili wakagi, mais ça va quand même. D acu aɛekkur akka i tesɛam neɣ wagur i tesɛam dagini i taddart, balak yettraǧu-ken ar zdat? Wellah, akkagi, sur le fait, ma zemreɣ, bon, tura, tant que yiwen yettɛic deg ddunit, tant que nettɛic akkagini, toujours ad nettaf les petits problèmes, wihin wagi, xaṭer on doit aller de l'avant, ɣas nesɛa leḥwayeǧ, aṭas i ɣ-ixuṣṣen, bac ad k-t-id-iniɣ akkagini. Wellah, je vois pas akkagini, mais bon, iberdan, wellah, nessaweḍ nexdem iberdan, nessaweḍ nexdem les pistes, u mazal ar zdat daɣen ad ilint leḥwayeǧ, ncallah. Bac ad nini nfuk-d iɣeblan, ur nfuk ara iɣeblan. Tanemmirt-ik. Ṣaḥ, barakallahu fik, ṣaḥit. Tura, ad nɛeddi, ad wen-id-nesɛeddi tignatin anda inebgiwen, Mass Yidir, Mass Muḥemmed Saɛdi akked Mass Kamal Tarwiḥt, steqsan-d imezdaɣ ɣef wamek i ttɛicen dagini, d ayen ara ten-id-nwali di mikru-agi yellin neɣ micro ouvert. Il y a deux bureaux de la terrasse, ad nexdem pour les femmes. C'est un espace pour la femme. On doit intégrer la femme dans les activités de la société. Donc, les femmes, elles ont un ordinateur. Non, non, c'est un atelier pour les gâteaux et tout, matériel de cuisine. Et un autre, c'est un atelier de couture, c'est qui travaille. La femme pour Taddart i t-yeɛzem à coup de pioche. Tɛedda ṭumubil ar da. Coup de pioche. Je me rappelle, j'étais jeune, teqqen msakit iman-nsen akka dagi, parce que des ravins et tout ça, on a à coup de pioche. Et mais je suis désolé de te le dire, il n'y a pas beaucoup de régions qui le font. Ah ben, nous, nous, Mais c'est indispensable. Mais en tout cas, quand ils donnent une leçon, c'est parmi oui, mais c'est, regardez, on a essayé, on peut. Donc, vous pouvez vous aussi. Oui. Il n'y a pas de raison à ce qu'ils ne suivent pas. Absolument. Voilà, atan yewweḍ-ik-id Yidir. Hada kan nella iḍelli. Iḍelli, voilà la mairie. Voilà le chapiteau, il a dit. Oui, il est mis le quartier. Voilà le truc blanc, il a le bâtiment, il est par rapport au bâtiment. Bon, il y a le stade. C'est le stade. Voilà le stade. Ah, ça y est, ouais. Donc, là, ah oui, d'accord. La réception, il est juste. At Weɣlis atan deffir udrar-agi. C'est ce qui nous sépare d'At Weɣlis. Imeɣnasen, ça fait partie de la commune. Ah, Imeɣnasen, ça fait partie de la commune. Alors, Imeɣnasen, At Ɛmara, Ziwi, Tizmurin juste là, At Sɛada, Tawrirt, Awrir. Mbeɛd tella Taput, tagi. Mais le centre de Akfadun, le centre, c'est celui-là. La mairie de La mairie de tihin. Wali mi teqqarem Tiniri. Tiniri d tihin. Tiniri deg tmaziɣt d ṣṣeḥra, illa Tiniri du Niger. Voilà. Tiniri d ṣṣeḥra. Eh, c'est dagi ṣṣeḥra, y a rien du tout. Tiniri, c'est plat. Tiniri, c'est plat, c'est plat, c'est pas construit. Y a rien du tout, presque rien du tout. Wagi zik-nni lḥaǧa, leḥwayeǧ-nni i yettruḥun ar dinna, qḍar taddart, zik-nni, il y avait beaucoup d'élevage. D'élevage, il y avait pas beaucoup de voitures, mais il y avait beaucoup d'animaux. Donc, ar dihin i ttruḥun, le cheptel akk i ttruḥun ar dihin, dihin i isett akk. On le laisse en liberté et il revient tout seul ar yexxamen. Eh oui. Il est intelligent. Wallah, ma d-kemmel taddart les années 70, ad d-awḍen taddart kul yiwen anda iruḥ. Iwsawen-ina, c'est le relais, le relais de la télévision. C'est le relais de RTA, Radio Télévision Algérienne. Il est à 1623 mètres d'altitude. 1623. Il couvre neuf wilayas. Alors, Bouzguel, il est juste derrière l'antenne. Bouzguel, ils sont juste derrière. Vous êtes à la frontière de... Oui, c'est la frontière. C'est la frontière. L'autre côté, c'est la Bouzguel. Le langage, non, il est beaucoup plus proche. Allô, oui, cousin. La grande que la petite. Par exemple, on a une différence. On est à quel, ah, on est du langage. Oui, ils sont même pas à 5 kilomètres à vol d'oiseau. Nfuṛes tagnit anda nwala Mass Yidir isett seksu i d-yeffɣen ar tejmaɛt akken tella lɛada di taddart-agi-ni, imi ara d-tili tmeɣra, imi ara d-yili zzwaǧ, akken d-tella iḍelli-nni di taddart-agi-ni. Nesteqsa-t-id ɣef wamek iḥuss tirza-ines ɣer taddart-agi-ni, Awrir At Ḥsiyen, ad s-id-nsel. Mass Yidir, amek seksu-nni, ça va? Iɛǧeb-ak? Wagi, yelha, igerrez akk. D acu yebninen deg-s? D acu yebninen deg seksu? Uftiyin, ilaq ad tḥemmleḍ kullec neɣ rien du tout, parce que lḥemmeẓ weḥd-s, c'est pas ça. Iban weḥd-s, c'est pas ça. La semoule weḥd-s, c'est pas ça. Ce qui fait la symbolique n uftiyin, c'est le mélange i yellan akk. I umkan akka i tejmaɛt daɣen, ad teččeḍ seksu, ayen. Ur turgaɣ ara ula di targit. Parce que mi ara tiliḍ di Fransa, ad truḥeḍ ɣer tmurt, ad teqqimeḍ 2, 3 jours, ad tuɣaleḍ. Donc on n'a pas l'occasion ad nemlil akkagi dans les circonstances akka traditionnelles, gar watmaten-agi-nneɣ, aql-i ferḥeɣ aṭas imi d-usiɣ dagi. Tu peux pas savoir. J'ai pas, ur ḥusseɣ ara i des sentiments comme ça. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Amek i tufiḍ imezdaɣ n dakini Ukeffadu? Aql-i zwareɣ-ak deg wawal. Ɛiwed-it-id akken qqaren akken tella lfayda deg-s. Ḥulfaɣ déjà l'accueil akken yellan yid-i, yellan akked inebgawen-agi. Vraiment, qemneɣ lḥerma tameqqrant. Nekk ferḥeɣ aṭas. Nekk sɛiɣ yiwen le principe, ma yeffeɣ kecmeɣ s axxam, aql-i di tmurt n Leqbayel, dinna di Fransa. Deg uxxam nhedder s teqbaylit. Ma yeffeɣ ffɣeɣ-d ur berra, xeddmeɣ nekk d Iṛumyen. Tu es obligé, parce que fehmeɣ si zik belli tamurt-inna-nsen bḍan-tt, fesslen-tt i warraw-nsen, mačči nekkni. Nekkni ma yella kra i ɣ-d-iṣaḥen, tisigert-nsen. Donc, ma yella tebɣiḍ ad tɛiceḍ am nitni, ilaq ad tkecmeḍ gar-asen. Mais ilaq ad tẓerbeḍ iman-ik belli deg uxxam-ik, aql-ik-id di tmurt n Leqbayel. Donc nhedder s teqbaylit, tout ce qui se passe akk s teqbaylit. Cukkeɣ d ayen i d-isellken. Voilà. Tettidireḍ taqbaylit-ik, amek qqaren, pleinement, même dinna. Tu es obligé. Axaṭer ma tettuḍ taqbaylit-ik, yettusemma tettuḍ iman-ik, tnekreḍ imawlan-ik, mačči, c'est impossible. Yiwwas nnan-as i Ccix Muḥend, nɛam a Ccix, ad ɣ-d-tiniḍ d acu i d argaz. Kul yiwen acu i d-yenna, netta yebɣa ad ten-ijerreb, yenna-yas i kenwi d acu twalam. Yiwen inṭeq-d, yenna-yas nekk ɣur argaz d cclaɣem. Wayeḍ inṭeq, yenna-yas anɛam a Ccix, nekkni argaz d win i yesɛan les muscles et tout ça. Kul yiwen acu n teḥkayt i d-yewwi. Après, idewwer ɣur-sen, yenna-yas nekk ad awen-iniɣ, yella wannect-a, mais mačči ala annect-nni i yellan. Yenna-yas nekk ɣur-i argaz d izem gar yizmawen, c'est-à-dire iruḥ ad d-yawi ayla-s gar yizmawen, ilaq ad t-id-yawi. D uccen gar wuccanen, ilaq ad iḥarec am netta am wiyaḍ ad d-yawi ayla-s, mais ad yili d awtul zdat widen yelhan. C'est-à-dire yeẓra belli ɣas yif-iten, yezmer ad ten-ikrazi, mais irra iman-is d awtul. Et pour moi, tin la définition de l'humilité, ur tt-tettafeḍ ara di tektabin nniḍen, tu vois. Mbeɛd aya, inebgiwen n tfaska Ukeffadu, tfaska Tafat ɣef Ukeffadu, rzan ɣer umkan umi qqaren Tiniri, talemmast n tɣiwant, anda d-mlalen dinna zdat n uxxam ilemẓiyen, mlalen-d d imezdaɣ uqbel ad awin abrid ɣer la bibliothèque n tɣiwant, ara yillin s wudem unṣib ilmend n tirza-nsen, ilmend n tfaska-agi-ni. D ayen ad nwali di tegnatin-agi-ni. Akka tettwalim dagini mlalen-d merra imezdaɣ akked inebgiwen n lḥerma neɣ les invités d'honneur deg umkan i d-yezgan zdat n uxxam ilemẓiyen Ukeffadu, deg umkan iwumi qqaren Tiniri, anda ttaṭṭafen ttṣawer usmekti neɣ les photos souvenir n way gar-asen. D amkan anda d-nemlal Ɛli Ideflawen, nesteqsa-t-id, ad s-id-nsel. D acu i twalaḍ i leqdic-agi-ni i xedmen dagi deg Ukeffadu ass-agi-ni? Acu ak-iniɣ, tamezwarut, s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ar idis-agi n Ukeffadu. Zemreɣ ad d-iniɣ d ul n tmurt n Leqbayel. D ayagi i meḥsub, d tagi d yiwet i ssebbat isi mi ɣ-d-sawlen, nenna-yas yerbeḥ ad d-nas, xaṭer d yiwen leqdic i yesɛan azal meqqer. Xas ulamma, bon, d tikkelt tamenzut i d-usiɣ ar taddart-agi n Ukeffadu. U ssarameɣ mačči d taneggarut. U ad s-fkeɣ afud ameqqran i yilmeẓyen. Taddart-agi i iqedcen yiwen n leqdic i yessefraḥen aṭas. Ur ḥtameɣ ara ad d-afeɣ annect-a n yimdanen, tazwara. Tis snat, ur ḥtameɣ ara ad d-afeɣ, am akken qqaren s trumit, un accueil chaleureux. D'ailleurs, la tettwaliḍ s timmad-ik. U nessaram kra imeḍqan n tmurt n Leqbayel ad ilin am akka, u ad ilin am ass-agi. Tanemmirt. Umbeɛd aya, akka tettwalim, mlalen-d dagi inebgawen n lḥerma d imezdaɣ, akka d-yettbin diɣenni, mlalen-d d yiwen imḍebber aqdim ukabar n le FFS, Mass Buhadef, mlalen-d, msalamen, semlal-iten-id tmeɣra-yagi-ni. Umbeɛd aya kemmlen arama d zdat la bibliothèque-agi-ni i yellin s wudem unṣib, anda d-wwin awal ad nsel i kra deg-sen. Akka tettwalim daki bdant tegnatin n tulya s wudem unṣib n la bibliothèque n Ukeffadu i d-ssulin imezdaɣ. Aɣ-ssurfem kan, nezgel kra n tegnatin, ladɣa tin anda i d-yewwi awal uselway n tɣiwant. Aṭas n wid yettṣewwiren, yettɛeddayen zdat-neɣ, surfut-aɣ i tikkelt nniḍen. Tura, a wen-id-nesɛeddi tignatin n wawal i d-wwin wid i d-yekkan di tfaska-agi-nni, ladɣa wid i d-yerzan d inebgiwen n lḥerma neɣ les invités d'honneur, ad ɛiwdeɣ ad t-id-fekkreɣ, Mass Yidir, Mass Muḥemmed Saɛdi akked Mass Kamal Tarwiḥt, i wuɣur d-yerna Ɛli Ideflawen. Uqbel ad nkemmel, a wi yufan inebgawen-nneɣ ad issinen acemma d acu d Akeffadu. Akka, tella akk i d tamezwarut. Akeffadu yesɛa tlata, akken qqaren, inamken, trois étymologies. Tamezwarut tella deg amawal Dallet, le dictionnaire Dallet, anda d-iqqar Akeffadu d amkan yettwattun, c'est un coin oublié. Tella tayeḍnin, qqaren-d d akken d lweqt Iṛumyen, asmi i kettben ismawen, la toponymie, imukan. Win iruḥen syagi ɣur-neɣ ifka isem, yenna ixef n waḍu, ixef n waḍu. Donc, ddmen-d ixef-nni, Iṛumyen qqaren-as akfa, xaṭer ur ssinen ad d-inin ixef s trumit, et d'où d aḍu, ixef n waḍu. Tella tayeḍnin, nnan-aɣ-tt-id aytmaten-nneɣ Imẓabiyen, tikkelt-agi kan. Ɣur-sen, akfad, ça veut dire c'est le foisonnement. Lḥaǧa yettfuktayen. Akfad. Donc, Akfadu d amkan anda il y a un foisonnement, ad d-nini kan la luxuriance de la forêt, attan tella ass-agi. Ha-t-an yeɛni, wagi bac ad wen-d-nefk anamek n Ukfadu. Akfadu ur telli ara asmi i tewwi Lezzayer timunent, mačči deg 62 i tella. Tella deg 85 ar tama-ya. Asmi ɛawden beṭṭu n waddad azzayri, le redécoupage administratif de l'Algérie. Nella zik d tɣiwant n Tifra, semman-aɣ Akfadu, ula d Tifra Akfadu s-qqaren di lawan-nni. Asmi i nebḍa, i bḍant tɣiwanin, nekkni nerra-d ar da, semman-aɣ Akfadu, nutni semman-asen taɣiwant n Tifra. Akfadu yezga-d dagi anda nella akkagi, 600 ar 700 n mitrat ɣef lebḥer. Amkan ɛlayen akk iwsawen anda llan les relais-nni n l'ENTV, la RTA, 1625 n mitrat. Yeɛni illa udrar n Ǧerǧer, umbeɛd d Akfadu, deg imukan ɛlayen akk deg tmurt n Leqbayel. Nesɛa 7200 imezdaɣ, bḍan ɣef 15 tudrin, gar-asent amkan-agi, ami qqaren Tiniri. Tiniri, anamek-is d amkan i yellan désert. Ar ass-a, yella yisem Tiniri, voilà, di Niger, qqaren-as Tiniri. Dagi, ad d-inim Tiniri, atan tettwalim tizzegzew, tettwalim, mi tura kan i tella, zik-nni, nekki d ayen mi d-cfiɣ, aṭas i d-icfan dagi, nesɛa 26 igeṭṭaren, d amkan di ccmel tudrin, taddart, notamment Awrir i iqerben ar dagi, zik-nni ur telli la ttejra, la axxam, la kra. Xaṭer yella waḍu iqwa bezzaf dagi, ur zmiren ad xedmen tibḥirt, neɣ ad ẓẓun, neɣ iqqim akkenni, iɛra, ilmar, fakken i semman Tiniri. Illa ugelmim dagi, tura yettwakkes, d ay i yellan. Alors, 7200-agi imezdaɣ, nesɛa aṭas iminigen. Nesɛa 35% de la population n Ukeffadu tettɛic di berra. Fransa, Lkanada d wanda nniḍen. Tella yiwet taddart dagi ɣur-neɣ, qqaren-as Ziwi, tesɛa 70% deg imezdaɣ-is ttɛicen berra i taddart. Ayen illan tura akter n wayen i ttɛicen imi ara ifak unebdu dagi deg taddart. Le PC n Ɛmiruc, lwilaya tis tlata, mačči d ayen ara wen-d-nesseḥfeḍ, tɛelmem akk s-yes, yella dagi deg Ukeffadu, yella deg udrar, deg umkan mi qqaren numéro 11, yella dagi d yiwet taddart, imi qqaren Mezwara. Iɣersiwen, la faune, disparu, iruḥen, mi tella. Illa yizem, illa uccay, le loup, illa ifis, le lion, illa le cerf de Berbérie. Win mi qqaren izerzer. Atan rran-t-id tura, ils l'ont réintroduit dagi ɣur-neɣ. Le cerf de Berbérie yuɣal-d, mi akken qqaren, artificiellement, mačči naturellement. D ayen ur nettexdam ara. La faune protégée, iɣersiwen ara yemḥadaren, illa ibki magot, le singe magot. D'ailleurs, atan tturaren gar-aneɣ, ṣubben-d akk yar tudrin. Tellement mḥadaren. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, Akeffadu d amezruy daɣen. D amezruy mačči n wass-agi kan, d amezruy aqdim, aqdim. Ccix Aḥeddad, n da, taddart Buwrir, twacult n lmir-agi-nneɣ, Iḥeddaden, Ḥadadu. Ad wen-d-fkeɣ, akken qqaren, une preuve. Yura-d mmi-s n Ccix Aḥeddad, qqaren-as Ɛaziz, Ccix Lɛaziz. Ha-t-an d acu d-yura s trumit. Asmi iɛedda deg ccṛeɛ, dagi deg Bgayet, ɛeddan deg ccṛeɛ, ur ẓriɣ, iferẓ Ṛebbi d la famille Ben Ali Crif, neɣ anwa d wis, neɣ à l'époque-nni, lḥaṣun d acu i d-yenna netta? Yenna-yak: "Je suis originaire du village Awrir Iḥeddaden, de lɛerc n At Menṣur, Akeffadu, voisin de lɛerc n At Weɣlis. Ma famille est répartie à travers tous les lɛerc qui entourent Sedduq, la Soummam, où mon père, Cheikh Mohamed Ameziane, a dirigé une zawiya de la tariqa Rahmaniya. Je suis descendant du peuple qui vivait sur cette terre au temps des Romains. Je suis musulman." Mémoire d'un accusé, Si Aziz. Tzemrem ad tkecmem ar internet, arut awagi, Mémoire d'un accusé, Si Aziz, ad tafem ayen i d-qqareɣ akka, neɣ ad teɣrem taktabt i d-ixdem Yusef Aliwi, iqqar-as Les Arches, tribus berbères de Kabylie. Yura-t-id les éditions Harmattan 2006. Yeɛni wagi bac ad d-nini, mačči yeɛni nenna-t-id kan akka, Ccix Aḥeddad n dagi. Yuder-d les Romains, d ṣṣeḥ, atan dagi, deg umkan qqaren-as Mazgu, Gourir, ar ass-a tella miɛṣra les Romains, s wedɣaɣ i tettwaxdem. Wi bɣan ad tt-iẓer, atta dagi. Ihi Yidir en chair et en os, ad ak-gar-aneɣ. Awtem-as afus i Yidir Azwaw, a baba inuba. Nniɣ-d sin imeslayen. Sin imeslayen. Azul fell-awen. Bon, c'est pas la peine de dire belli ferḥeɣ parce que voilà. Zik selleɣ s Wakfadu, ass-agi walaɣ. D ayen d-iɛeǧben. Mlaleɣ d warraw-is. J'ai été ému par l'accueil i d-txedmem. Et je me suis senti appartenir à cette région historique. Et puis, txedmem-iyi un honneur d ameqqran parce que quoi de plus noble que de venir inaugurer une bibliothèque, donner de la nourriture à l'esprit des jeunes, au lieu de leur donner autre chose, et vous avez fait une leçon quand même i tmura-agi nniḍen akk n Leqbayel, ɣas ur ttexdimen ara, tennam-as nekkni ad tt-nexdem, ad nessiyi, balak ad tt-nessiweḍ. Tessawḍem-tt. Voilà, donc tura, il appartient aux autres de faire exactement comme vous, parce que, am akken i teqqarem, qqaren Leqbayel zik, terẓam-d asalu. Voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ihi, nessaram teɣzi n leɛmer i Dda Muḥemmed Saɛdi, u nessaram teɣzi n leɛmer i Berbère Télévision. Dda Muḥemmed, iyya. Iyya a Dda Muḥemmed, ansuf yes-k, ansuf yes-k ar Ukfadu, ansuf yes-k ar tmurt-ik, Akfadu yecbeḥ s yes-k. Widak d tigejda i yennuɣen f tmaziɣt. Dda Muḥemmed, asawaḍ ɣur-k. Tanemmirt, teẓram belli nekkini di Lezzayer i d-kkreɣ. Baba di Lezzayer i d-yekker, jeddi di Lezzayer i d-yekker. Donc tamaziɣt i d-leqḍeɣ, leqḍeɣ-tt-id ar yemma, ar baba, ar jeddi. Donc tamaziɣt-inu d lhedra ijemmeɛ yiwen ar wayeḍ. Mais tenqes aṭas. Asmi testeqlel Lezzayer, yewwi-aneɣ ṭṭmeɛ bac ad kecmeɣ ɣer likul. Ɣer likul s tmaziɣt? Ɣer uɣerbaz, bac ad ɣreɣ tamaziɣt. Parce que mi meẓẓiyeɣ, ẓriɣ belli tamurt-agi d tamurt tumaziɣt. D tamurt taqdimt, amek i qqaren ttarix? Amezruy. Amezruy d leqrun ar deffir. Teẓram belli malheureusement tamaziɣt rran-tt di ṭṭerf. Ɛeddan iseggasen, ɛeddan leɛwam, amek qqaren, la souffrance? Leɛtab-agi akk i yellan deg wulawen-nwen, i yellan deg wul-iw, Si Mulud Mɛemmri, Meɛṭub Lwennas, amek ad yaf i yemmuten, i ixedmen ɣef tmaziɣt. Neḍmeɛ ad nẓer Yidir di tilivizyu, ad nẓer Lunis Ayt Mengellat, ad ken-nẓer kenwi, ad nwali aqadum-nwen. Acḥal inaẓuren, semḥet-iyi, acḥal inaẓuren ssneɣ ismawen-nsen, Kamal atih dagi, ad awḍen ar Berbère TV, Kamal akkin d wagi, aqadum-is ur t-ssineɣ ara. Mais isem-is ssneɣ-t. C'est-à-dire qu'on nous a effacé nos visages, nos visages des hommes et de nos femmes pendant plus de 50 ans. Alors, bac ad nissin, sur un nom, on peut voir un visage et donc compléter la personnalité de notre culture, notre passé, et il nous fallait une chaîne de télévision. Wa ḥeqq Rebbi, zemreɣ ad wen-d-iniɣ ar ass-agi, ar ass-agi, ma mureɣ isigna, ma mureɣ igenni, ma mureɣ igenni, ar ass-agi ttawhameɣ amek i d-texleq Berbère TV. Ar ass-a. Ar ass-a, ar ass-a, je me pose des questions, je continue à poser des questions. Comment ce miracle, amek nekkini, ayen i yewwin annect-agi, la seule chose, c'est tamaziɣt. C'est l'identité. Nnas amek ad neǧǧ tamaziɣt, ayen i d-ǧǧan lejdud-nneɣ, ad iruḥ dagi. Ça, c'est pas possible. Donc, nekkni, notre responsabilité, c'est qu'il y a 20, 30 ans, il y a 40 ans, imezwura ǧǧan-aneɣ-d tamaziɣt, ils ont fait tout ce qu'ils ont pu faire. Certains kecmen ar lḥebs, wiyaḍ ẓran acu d-ḍran. Nekkni, notre responsabilité, c'est de penser à 2020, de penser à 2025, à 2030. C'est-à-dire, tamaziɣt ad s-tt-nefk i imeẓyanen-agi d-ittaken tura tah, dans de meilleures conditions, amek i tt-id-neṭṭef nekkni. Mais la solution n tmaziɣt d ddula-nneɣ. D ddula ilaq ad tt-irefden. D ddula ilaq di, amek qqaren, Lezzayer kamel? Lezzayer s umata. Lezzayer s umata ad tekcem deg uɣerbaz, l'école. Deg uɣerbaz. Ad tekcem deg uɣerbaz bac ad tɣer obligatoirement. Akkagi, tamaziɣt ad tezmer ad taf iman-is. I timura i irebḥen, timura i ineǧḥen, timura i yella lehna, Timura am l'Afrique du Sud, am la Norvège, am la Suisse. C'est des exemples vivants. Anga llant les langues, tutlayin. Tutlayin, yiwet, snat, tlata, rebɛa. Parce que tutlayt ɣer tayeḍ d zzyada. Voilà. Donc, tanemmirt aṭas, tamurt-agi, seg wasmi lliɣ d ameẓyan, ẓriɣ belli mmuten irgazen, mmutent tilawin dagi. Nekk di Lezzayer i d-kkreɣ, mais ẓriɣ tamurt-agi acḥal i teɛziz fell-aneɣ, acḥal i tecrek bac ad nawi listiqlal. Eh ben, irgazen, tilawin n tmurt-agi, am tmurt Lezzayer kamel, d nitni i d-isekkren bac ass-agi newweḍ ar dagi. Tura mazal s tamaziɣt-agi i ṭṭfen aṭas. Ayen akka txedmem ass-a dagi ata weḥd-wen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Amek i d-yenna Yidir, terẓam asalu. Bac wiyaḍ ad ṭṭfen lmital, bac ad xedmen akkagi. Mais tanemmirt aṭas, ul-iw yefreḥ aṭas, ẓriɣ belli tamaziɣt ad tenǧeḥ. Nebɣa ur nebɣa ara, ad tenǧeḥ. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Saɛdi, d imeslayen igerrzen. Ini-as Dda Lmulud At Mɛemmer, un jour, mon peuple distinguera la vérité. Ini-as Dda Lmulud, yiwwas agdud-iw ad yaweḍ ar tidet. Aṭas. Imi ara d-mmeslayeɣ deffir argaz ameqqran Yidir, neɣ argaz ameqqran Muḥemmed, neɣ irgazen imeqqranen i ken-yecban kunwi, xaṭer nekki d amecṭuḥ di leɛmer zdat-wen, d amecṭuḥ di tmussni zdat-wen, d amecṭuḥ même di zzin, xaṭer tifem-iyi akk ṣṣifa. Ferḥeɣ aṭas, imi lferḥ-iw zmireɣ ad t-id-iniɣ s wawal. Déjà ferḥeɣ amezwaru mi d-nziɣ ɣer Ukeffadu, xaṭer Akeffadu d amedya di tegrawla, d amedya deg yergazen i d ay-d-tefka, d amedya di teqbaylit i tettmeslayem, d amedya deg umennuɣ. Imi ara iliɣ gar-awen, am wakken i kecmeɣ ɣer uɣerbaz n tudert, i wakken ad d-lemdeɣ di temsirin i tesɛam kunwi. Ferḥeɣ tikkelt tis snat, mlaleɣ irgazen ideg i ttɛuzzuɣ u ttqadareɣ s waṭas. Ferḥeɣ tikkelt tis tlata ad iliɣ ar yidis n Yidir akked Muḥemmed Saɛdi, d irgazen imeqqranen i ḥemmleɣ u ttɛuzzuɣ u ttqadareɣ, u ferḥeɣ s waṭas anida ad iliɣ ɣer temkarḍit. Tenna-yas yiwet tmeṭṭut i mmi-s di Brizil, mmi-s yettaru aṭas s tegnizit, netta ttɛicin dans une région akken ur ttmeslayen ara tagnizit, yura aṭas n tektabin. Asmi i s-fkan arraz, nnan-as: "Est-ce que tferḥeḍ?" Netta yettru, nnan-as: "Acuɣer i tettruḍ?" Ini-as: "Ttruɣ ɣef yiwet n lḥaǧa. Ayen akk i uriɣ, ɣran-t akk medden, siwa yemma, ur tessin ara tagnizit." Ass-a nekkni daɣen atik, ass-agi daɣen nekkni aṭas i yuran fell-aneɣ, lameɛna drus i nessen ɣef umezruy-nneɣ, drus i nessen di tutlayt-nneɣ. Ssarameɣ tamkarḍit tella, ad ilin yedlisen, ad ilin wid ara yeɣren, imi siwa leqraya, tagmat taqbaylit ara ɣ-yessufɣen ɣer tafat. Imi ḥemmleɣ ad d-awaleɣ awal ɣef teqbaylit, taqbaylit mačči d awal kan. Taqbaylit d iseɣ, taqbaylit d tirrugza, taqbaylit d awal n tegmat. Taqbaylit ur tessin ara rregmat, ulac rregmat s teqbaylit. Ami d après i d-tbanent. Di teqbaylit ulac tuksiwin n sser neɣ tuksiwin n leqder ɣef wayeḍ, ɣef annect-a, ma nessen taqbaylit, aṭas ara nissin, imi agerruj n teqbaylit yeččur, ddunit merra ugmen sɣur-neɣ, d lawan ad nzux s wayen i nesɛa. Tanemmirt-nwen. Neɣ acu ara d-inin ineggura ɣef wayen i d-nnan ineggura. Akka, neqqar-as s teqbaylit, ur zmireḍ ara ad d-tiniḍ, axaṭer nnan-d yakan imezwura. Am iɛeddan akka zdat-neɣ. Tis snat, awal wis sin, d anwa-t d ass i yifen akk ussan, d ass ideg i temlal tasa d way turew. D tikkelt tamenzut i d-usiɣ ɣer dagi, ula d lmenṭeq yewɛer i wakken ad d-. Iba s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ɣur-wen. D tikkelt tamenzut, u ssarameɣ mazal ad ilint tiyiḍ, u ad ilint akter n tigi-nni. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad d-iqqim i lebda, d ṣṣura ara d-iqqimen i lebda, tigejda n tmaziɣt, ad xedmen l'inauguration n la bibliothèque communale Ukfadu. I wakken ṣṣura ad d-teqqim i lebda. Dda Meqqran, i wakken ṣṣura ad teqqim i lebda. Ilewlawen, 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 Imaziɣen, Imaziɣen, Imaziɣen. Donc, ay semḥem kan. Donc, la fresque-agi tettwalim akka, ad d-ɣreɣ juste le texte. Tamkarḍit taɣiwant n Ukfadu, tulya tamezwarut. Arǧu kan ad kemmleɣ leqraya. Donc, sɣur anaẓur ameqqran Yidir, ass n 19 ɣuct, i win iran tamaziɣt, ad yissin. Win yebɣan, win iran kif kif, ira yebɣa, c'est la même chose, akka iḥemmel, c'est l'artiste. Yebɣa ad tt-id-yawi akken tella. Donc, win iran tamaziɣt, ad yissin tira-s, voilà, ad yissin tira-s. Wagi d la fresque i yexdem Ɛmer Ɛebdellah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Afus i tikkelt nniḍen. Tanemmirt, tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ǧǧem kan lewseɛ i ukamiraman. S leɛqel, libérim, deg leɛnaya-nwen. Libérim-d amkan, s'il vous plaît. Ad ṣewwren, ṣṣura ad teqqim i lebda. Ṣṣura ad teqqim i lebda. D ayen ara yeqqimen i lebda. C'est une photo à vie, une photo éternelle. Ṣṣura ad teqqim i lebda. Le dessin réalisé par l'artiste Omar Arjou. Donc, tura ad ssiwleɣ i Omar Arjou ad d-yefk le cadre i yexdem, ayen i d-yessini Omar Arjou. Ad s-yefk i Yidir, voilà, ad t-yejmeɛ. C'est un prof de dessin. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt i Sliman i yellan gar-aneɣ, arfiq-nneɣ, ameɣnas-nneɣ. Ihi, ṣewwrem s leɛqel, d tameɣra n tegmat, talwit, talwit, lehna, d tameɣra n tmaziɣt, d tameɣra n tmaziɣt, akken i d-yenna Kamal Tarwiḥt, anda i nella, rrif n tektabin. Tura, ad ɛeddin inebgiwen n lḥerma, ad kecmen, ad vizitin. Di tmeddit n wass n 19 ɣuct 2014, rzan merra wid i d-yellan dakini d yiwet la caravane armi d Ifri Iwzellagen. Ifri Iwzellagen, anda d-zuren le musée neɣ asalay neɣ axxam umezruy, anda i nnejmaɛen ass n 20 ɣuct 1956, imḍebbren n tegrawla n tmurt n Lezzayer. D tagnit anda sersen tamuqint ijeǧǧigen u bedden dqiqa tsusmi d uṭraḥem ɣef lerwaḥ imeɣrasen merra akk d imeɣrasen imḍebbren imeqqranen i ixedmen, i isersen lsas i tegrawla n tmurt n Lezzayer, i ddewla tazzayrit. D ayen ad nwali di tegnatin-agi-ni. Akka d-tettwalim ttṣawra-agi-ni d taddart n Ifri Iwzellagen. Ifri Iwzellagen, anda yella le musée, neɣ asalay, neɣ axxam umezruy, anda i d-iḍra unejmuɛ ameqqran iwumi qqaren le Congrès de la Soummam, ass n 20 ɣuct 1956, anda wid i d-yekkan akka ɣef tkersiyin-agi-ni sersen lsas i ddewla tazzayrit, neɣ ayen imi qqaren la plateforme de la Soummam. Dakin i tettwalim-d Yidir d wid i d-iddan yid-s, Mass Muḥemmed Saɛdi, Mass Kamal Tarwiḥt neɣ Kamal Tuwat, akk d imḍebbren n tɣiwant Ukeffadu, anda d-rzan akken ad d-ikkin d tfaska iwumi qqaren Lumière sur l'Akfadou, neɣ Tafat ɣef Ukeffadu. Ad ken-neǧǧ ad twalim tugnatin-agi-ni, anda sersen tamuqint ijeǧǧigen, akken treḥmen diɣen ɣef lerwaḥ imeɣrasen i yefkan lerwaḥ-nsen i tegrawla n tmurt n Lezzayer, i yefkan lerwaḥ-nsen akken tamurt n Lezzayer ad tawi timunent-ines. Donc, la mémoire des martyrs de 57 à 62, et quand même à la mémoire des martyrs de la démocratie. Xaṭer amennuɣ mazal yettkemmil. Les résolutions de la plateforme. Nfuṛes tagnit-agi-ni akken ad nesteqsi Mass Muḥemmed Saɛdi, aselway n Berbère Télévision, ɣef wamek i iwala leqdicat i d-yellan ilmend n tfaska-agi-ni, Tafat f Ukeffadu neɣ Lumière sur l'Akfadou, ad s-id-nsel. Donc, Monsieur Saɛdi, ass-agi terzam-d ar dagini ar Ifri, terzam-d uqbel ar Ukeffadu, truḥem tḥeḍrem leqdic i d-yellan dagini. D acu n wawal i tzemreḍ ad aɣ-t-id-tawiḍ akken, ad aɣ-id-tesfehmeḍ mliḥ leqdic-agini, amek i t-tettwaliḍ keččini? Non, leqdic-agi, c'est la mairie et tous les villages avoisinants de l'Akfadou qui ont organisé une belle manifestation. Ils ont invité Yidir, Kamal Tarouh yedda yid-neɣ, et puis tous les villages, lɣaci, irkelli. Ça a permis d'inaugurer une très très belle bibliothèque. C'est un fait rare, qui a été construite par les habitants avec le concours de la population qui vit de l'autre côté de la Méditerranée. Donc ils ont fait de gros efforts. C'est un très très beau bâtiment d'un point de vue architectural qui épouse l'architecture amazigh dagi di tmurt. Et puis ça nous a permis également de rencontrer la population, de voir l'enthousiasme qu'il y a chez la population de tout âge, et surtout chez les jeunes. Et aujourd'hui, nous sommes dans un lieu historique, un lieu emblématique, un haut fait qui compte beaucoup dans l'histoire de notre pays. C'est ici. Nous sommes à Ifri. Nous sommes à Ifri, Ouessaoun Agathar, d axxam, nejmaɛen dagi, c'était le azekka, l'anniversaire, 1956, pour écrire les fondements du futur État algérien. C'était la plateforme de la Soummam. Mais ces gens qui sont réunis dagi lweqt-nni, ils n'avaient pas grand-chose. Ils n'avaient pas de porte-avions, ils n'avaient pas d'avions de chasse, ils n'avaient pas de sous-marins, ils n'avaient pas de division blindée. La seule chose qu'ils avaient, des fusils de chasse, ils avaient des armes qu'ils ont récupérées par-ci par-là. Mais surtout, ce qu'ils avaient en eux, c'est la détermination absolument irréfragable, une détermination sans faille. Pourquoi cette détermination ? Parce qu'il s'agissait d'une question de dignité. Il s'agissait de recouvrer leur personnalité. Ils ne voulaient pas être des sous-hommes, ils voulaient être des hommes. Et ils voulaient libérer leur pays pour qu'il retrouve toute son histoire. Je pense qu'entre 1956 et aujourd'hui, un grand chemin a été fait, mais en réalité, le combat de ces hommes, aujourd'hui, pour une très très grande partie de la population dagi di tmurt, il n'est pas satisfaisant. Pourquoi ? Parce que Tamazight, qui à l'époque était inscrite comme étant une perspective historique pour l'Algérie, a été mise sur le côté. Et ça, c'est une grande souffrance. Donc à la fois, on vient les voir, on vient rendre hommage à ces hommes, ces femmes qui se sont battus, qui ont construit notre pays, qui ont construit son identité historique, mais en même temps, pour les générations de futures, c'est pour leur dire que le combat de ces hommes, de ces femmes, c'est le nôtre aussi, pour la démocratie, pour notre langue, pour qu'elle ait son statut officiel, pour qu'elle soit enseignée obligatoirement dans les écoles. C'est un signe de fidélité au combat de ces hommes qui sont tombés au champ d'honneur et à ces femmes qui sont tombées au champ d'honneur. Donc pour moi, c'est un moment très, très émouvant parce que je suis, comment dire, l'histoire de mon pays, l'histoire de l'Algérie, même très, très lointaine, au-delà des siècles, c'est quelque chose qui m'a toujours imprégné. Je voulais toujours savoir d'où on venait, qui j'étais, c'est quoi les différentes composantes de ma personnalité, composantes culturelles, historiques, et cetera. Et aussi loin que remonte le temps, quand je sillonne les hauts plateaux, de Tiaret jusqu'à Batna, eh ben, ça me rappelle Massinissa, ça me rappelle Jugurtha, ça me rappelle ces rois berbères qui, il y a 2000 ans, ont commencé déjà à construire, à édifier l'État algérien. C'est Jugurtha qui a construit le premier État algérien, il y a déjà 2000 ans. Et donc nous sommes dans cette continuation, dans cette continuité historique. Et aujourd'hui, c'est un jalon. On a, en 62, obtenu l'indépendance. On a obtenu l'indépendance. Cette indépendance, elle a redonné une dignité à tout le peuple algérien. Mais aujourd'hui, cette indépendance-là, on considère que le pays, sa dimension historique amazigh, le personnel politique n'a pas été à longeur de cette question-là. Et si on veut rentrer dans l'histoire avec un grand H, avec un grand H dans l'histoire, ben, il faut que les hommes politiques aujourd'hui de ce pays remettent l'histoire de ce pays en osmose avec son identité. Voilà, nous, on va continuer parce qu'on sait qu'on est dans la vérité la plus élémentaire, la plus absolue. Et c'est un combat juste, un combat pacifique, un combat culturel. Et c'est un combat en même temps qui va restaurer, qui va apporter dans ce pays une profondeur historique entre le peuple algérien, de nous reconnaître tous les uns des autres. Les pays qui réussissent le mieux, qui réussissent le plus, c'est ceux qui reconnaissent tout leur passé historique, toutes leurs composantes. Et c'est ceux-là qui peuvent affronter l'avenir, qui peuvent affronter les défis et qui peuvent surmonter les difficultés. On ne peut pas avancer dans l'histoire en ayant des boulets derrière soi. C'est pas possible. On ne peut pas avancer dans l'histoire en ayant une partie de son cerveau occupée par ce type de préoccupation. Voilà, il faut libérer tout ça, il faut libérer les énergies créatrices et il faut restaurer cette dimension patrimoniale historique de notre pays. Voilà, merci beaucoup. Tafaska tamezwarut, Tafat f Ukeffadu neɣ Lumière sur l'Akfadou, tessuli leqdic-ines deg yiḍ n wass n 19 ɣuct s yiwen uɛeẓẓer s ccna ideg i d-kkan aṭas inaẓuren. Ma d nekkni, tadwilt-nneɣ tewweḍ-d ɣer taggara-ines, ad ken-neǧǧ di lxir d lehna, ar